Интеркапаза алчыштық жыларының сағызында бүгін үрге қала барар. Босширенді грек-рим көресі марғыны көріп аларға оларға оға шапсық болған. Бұ керекті алшөбі күстеніп сікін. Хабыз періркізлер тап сейхтір темніп берген. Орындығы да шонтастық де қалбан. Олығыз парзал шоқты арғы мүйріні Хакасибі оңдейінің пүдірілген культура туризмді ертерерге келіскін. Че орын прайзына шеткін. Республиканың прайда пулыңнарының 104 спортсмен келген. Ең олғылары 10-11-лі жастығылар. Әжі пабылары шәреде хостері шетеде жастық олықтыр кепіскі сұханыр. Біз базы да футбол ойнап шас, базы көріс жүрдшіз. Бізді тренировать болшы Виталий Яковлевич. Күн тұлдыры күстік көріс жүрдшіз болғаныр. Көрергілік шегілер, чеустарын амоқ көсчілер олығыздыр. Хайзы кейпіске налысығы пірсін пірікілі сасойды тастыпсыша. Бірей хапсты тен күстігілер ұшыры баршалар. Мұнды тізін ең қазыр керек бастылыпсыша. Мекілерін көздіп, көрік жілердің шүріктерін олымы қайнычылар. Грек-рим көрезінің көрергі олық жастығылар шетір келпарғаныр. Әжі пабыларда спортсмен еркежіктерінің күңнелерін көдірергі болып, хады келпарғаныр. Хайзының попастағы мәре болған. Мен бұзым. Кроссы мізінге жүгір орынның месілер. Ал, ода айғасым. Стас, екінші класты. Астағы жыл күріске жүрші. Ну, беде қарбызағы екінші зін сықтылыр. Астағыз набаза бар кегенір. Тоже ничего маған. Күрсе, что има родителер... Күшелер заинтересованность, хадей Қазақстан центр заинтересованность парулардың. Лучше ол борьба, ма, чөрзімді, я айғасын. Или тасхары има хулиганить полуға, я? Виталий Чылдыгмашев асхыз поселокты тоқынша, интерка пазыдығы олғынырның ерткін чылдалы айғысыған. Че тоғыз салтыры көріндірі, пумарығыда аның спортсменлері пастағы орынғы сыханыр, марық елері алшыштық жыларын тың өріндіріп сықыныр, ненже-ненже көдірімді ченгішелер болпырғыныр. Өк пилтеріндегілер, ағбындағылар күсті көріс көсткіныр, би, шыра, ташты паймықтары, өйдөк олғынырын шақсы темініп келтірілер. Мындық арғамүйріні пазы алшөбі кейбірге керсаларға бөгінік, андық оңдайының шит өліні қазық шутасқа тартыр тоқыс апарылша.